ndi Sangala tilandire nonse amene mwatsekula kanema amene wa V&V Media TV programu inanso ya Sacred Focus. Ndikulandire nonse amene mwapanga chisankho choonera programu imeneyi maola amene wa Asabata. Ndiye monga mwa nthawi zonse timabwera pano ndi nyimbo zosiyanasiyana, nyimbo zopereka chiyembekezo, nyimbo zotsitsimutsa, komatu nyimbo zimenezi zimakhala zochokera kwa anyamata athu mu mpingo wa Seventh Day Adventist Church madera osiyanasiyana. Mwambo wa programu yathu timayenda madera osiyanasiyana kufuna kupeza luso la anyamata kuti kodi anyamata mbali imeneyo akuchita motani pa nkhani yotumikira Mulungu wathu okhala kumwamba. Monga mwa nthawi zonse mmakhala ndine mkonzi komanso muulutsi wa programu imeneyi, dzina langa ndine Luciano Lion. Tiye tikhale limodzi pamene tikhale tikudalitsika ndi mayimbidwe ndi mingoli yochokera kwa anyamata. Ndi apa tiyambe ndi kuimba kumene kuchokera kwa asungwana amene wa achinangwa Young Dorcas, nyimbo imene akuti Badmeyu. Nyimbo imeneyu ndi kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Tikuyamba ndi mu mzinda umene wa Blantyre, kenako tikhale tikubweranso madera ena osiyanasiyana. Tatene tionere kuimba kumeneko pamene tikuyamba programu yathu. Bartumeyu kuyeliko anachira nansata Yesu, namuuza upite kwanu nukaneneza mwana kuchilitsa. Bartumeyu kuyeliko anachira nansata Yesu, namuuza upite kwanu nukaneneza mwana kuchilitsa. Wauzandani za chikondi chake. Bartumeyu kuyeliko ananena za mwana muchilitsa. Wauzandani za chikondi chake. Bartumeyu kuyeliko ananena za mwana muchilitsa. Chikawenga chakugerasa chinachira nansata Yesu, namuuza upite kwanu nukaneneza mwana muchilitsa. Chikawenga chakugerasa chinachira nansata Yesu, namuuza upite kwanu nukaneneza mwana muchilitsa. Wauzandani za chikondi chake. Chikawenga chakugerasa chinanena za mwana muchilitsa. Wauzandani za chikondi chake. Chikawenga chakugerasa chinanena za mwana muchilitsa. Inu ndine lelo lino tapulumuka muzambili. Tauzandani za chikondi chake. Tilalike za chikondi chake. Inu ndine lelo lino tapulumuka muzambili. Tauzandani za chikondi chake. Tilalike za chikondi chake. Wauzandani za chikondi chake. Chitowenga chakugerasa chinanena za mwana muchilitsa. Wauzandani za chikondi chake.
taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa kulotchedwa Chinangwa Young Dorcas akuti Bartimeyo akuti nthawi imene Bartimeyo anali waku Yeriko amene anali munthu wona kuti amalalikira uthenga ndi amafunsa kuti kodi uthenga wa chipulumutso mwauza ndani za chipulumutso chake ndi funso limeneli likwenanso kupita kwa ife ambado uno kuna kuti kodi uthenga wa Mbuye wathu Yesu Khristu titaudziwa tauza ndani za chikondi chake chimene Yesu Khristu watichitira. So Bartimeyo akuti adali wakhungu adachidwa zozizwa akuti adalandira chipulumutso makamaka adalandira chozizwa chimene adaona akuti adali osaona komano chozizwa chimene Mulungu wakumwamba adamuchitira ndicho kubwereranso kukuona ndi akuti zabwino zimenezo amanena auze anthu osiyanasiyana kuti adziwe za chikondi cha Yesu Khristu. Ndi zofunika kwambiri kuna kuti chikondi cha Mulungu wathu okhala kumwamba tiuze wena kuti amutsatilenso ndi kusankha. Ndi zofunika kwambiri kuti amutsatilenso anthu amene sakudziwa za chikondi chake ndicho ngachoti tonse tikhale ozindikira bwino lomwe chikondi cha Mulungu wathu chimene amatichitira. Tipite patsogolo ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Set Apart amenewa ndi amu mzinda wa Lilongwe. Ena ndi mamembers ndithu ochokera mu mzinda wa Blantyre, ena amu mzinda wa Lilongwe ndi akakumana iye ndithu amakhala akutumikira Mulungu wathu kha kumwamba kudzera mayimbidwe. Nyimbo imene atibweretsera kuti masika a mdziko. Masika mdziko ayandikatu aita Mbuye okolola ondi ndinga ya yera padziko lonse ndi mwini zotuta wayandikatu Zanitu sanga tengatu zotuta zatitengefe kwatuko ikoma tonchito yachikonicho kasupe osapa wakumwambako chikoni tundicho chitanafe chigwiritsa ntchito chibalitsa tu Zanitu sanga tengatu zotuta zatitengefe kwatuko Zanitu sanga tengatu zotuta zatitengefe kwatuko. Kuimba kwa bwino kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Set Apart. Nyimbo imene akuti masika a mdziko akuti masika ayandikira kuonetsa kuti ayi ndithu Mulungu wathu akubwera kudzatitenga. Chofunika kuti tikunkhe zonse zimene ndizobala ndicho ngachoti tikolole zimene zizoyenerazo. Funso limene tingafunse kuna kuti kodeno mukufesa zotani zimene mudzakolole. Ndizofunika kwambiri na kuti tizikhala anthu okonzetsera miyoyo yathu pamene Yesu Khristu wayandikira kubwera. Tikupitirira ndi mayimbidwe osiyanasiyana apa ndakubweretsaninso kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Young Pastors imene ndi amu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti Nkhawa. ndizomvetsa chisoni mabanja angopasuka pakutatu pazonse anawapa mavuto
mitima zachuluka achinyamata angodzipa ngawa mitima zachuluka achinyamata angodzipa kusowa tu kwa ntchito sanameti kuvutika kusangana mitundu malo ntchito ngawa mitima zachuluka achinyamata angodzipa ngawa mitima zachuluka achinyamata angodzipa momwe lingatere tilengebo mbali potetsa chitidwe potetsa chitidwe achinyamata potetsa chitidwe angodzipa potetsa chitidwe potetsa amene utu ndiya the young pastors amene wandiye ochokera ku Msewa SDA Church nyimbo imene akuti nkhawa akufotokoza kuti ayi mabanja osiyanasiyana tikumana ndi zovuta zimene Satana sakukondwa ndi mabanja amene anthu akukhulupirira Mulungu akumwamba tili nawo. So akumabweretsa zinthu zosakhala bwino m'mabanjamo, kubweretsa mikangano, ndi akuti nthawi zambiri tikukhala anthu ankhawa. Komano tizindikire kuti pa nthawi imene tagwetsedwa mphwayi, pa nthawi imene tili ndi nkhawa, kothawira kwathu kukhale kwa Mulungu wathu Yesu Khristu, kumene kuti tikapita kwa Mbuye wathu adzatichotsera nkhawa zonse ndipo tidzakhala anthu omasulidwa. Kumbukirani kuti mukuonera ndi program ija ya Sacred Vocals, ndipo tikupitirira kukupatsirani nyimbo zosiyanasiyana zimene ndizoyimbidwa ndi achinyamata mu mpingo wa Seventh Day Adventist Church m'madera osiyanasiyana. Ndikumbukirani kuti program iyi imakhala ndine Luciano Lion amene ndili mkonzi komanso mulutsi wa program ineyi. Ndiye timayenda madera osiyanasiyana. Program iyi ndi mwambo wake umene timatsatira, ndipo sitingabwere pano nkusintha mwambo umenewo. Mwambo wake ndionena kuti timayenda madera osiyanasiyana kufuna kupeza luso la Nyamata. Ndi apa tibwererenso mu mzinda wa Lilongwe tilowe kumtsiriza kumene kuti kupeza gulu lotchedwa Mtsiriza Young Dorcas, nyimbo imene akuti si wonse. Si wonse onena ambuye ambuye akalowe kumwamba, wamaliyense amene achita chifuniro chakecho. Si wonse onena ambuye ambuye akalowe kumwamba, wamaliyense amene achita chifuniro chakecho. Adzanena kwa Ambuye, ndipite nawo. Chokani, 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 chokani apa. Adzanena kwa Ambuye, ndipite nawo. Chokani, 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 chokani.
chokani hapa. Ambili ya ife tioneka ngati anake ya Mulungu. Koma za chisoni pamvu ya nzimuyo tinaikana kale. Ambili ya ife tioneka ngati anake ya Mulungu. Koma za chisoni pamvu ya nzimuyo tinaikana kale. Hatanena Ambuye nipite nao. Chokani, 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 chokani hapa. Hatanena Ambuye nipite nao. Chokani, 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 chokani hapa. Taonera kumaso kumvetsera kuimba kumeneko kuchokera kwa asungwana amene wa amtsiriza Young Dorcas kuchokera mu mzinda uno wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti si wonse, nyimbo yabwino kwambiri yopereka uthenga kuti si wonse amene akunena kuti ambuye ambuye ndiwo adzalowe mfumu wakumwamba yaye. Funso nkumati kodi tikhoza makhala pano kumakambirana za ufumu wakumwamba koma kodi tikuchita zoyenererazo kuna kuti tikamaliza ntchito imene tikugwira tidzalandira chipulumutso. Nzofunika kwambiri kuti pamene tikukhala anthu olalikira, pamene tikuchita ntchito zosiyanasiyana za chifundo, pa nthawi imene tikuwauza ena za chikondi cha Mbuye wathu Yesu Khristu, pa nthawi imeneyo tikhalenso okonza mitima yathu ndiyo ngachoti mphotho imene pa ntchito imene tikugwira yolalikira tidzalandire imene ndi moyo osatha. Kupitirira ndi mayimbidwe osiyanasiyana mpulogalamu yake imeneyi ya Sacred Vocals. Apa ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa The Shelter amene ndi amu mzindaso omwe wa Lilongwe, nyimbo imene akuti msonkhano wakumwamba. Kudzakhala msonkhano wakumwamba, mene oyera mtima dzaitanidwa. Kudzakhala msonkhano wakuluko, pokakomana ndi mpulumutsiyo. Mbuye dzalandira oyera mtimawo, omwe anapyola manda achete. Ndikufunitsitsa kudzakhala nawo pa msonkhano wakumwambamo. Udzakhala ndi msonkhano wakumwambamo, kwa oyera mtima dzakondwa uko. Osauka lemela mtundu uliwonse, dzasonkhanitsidwa pa tsiku ilo. Podzavekedwa mwinjiro ndi kolona wa moyo, kodi inu mudzakhalako. Oyera adzaimba kutamanda mfumuyo, ndifunitsa kudzakhalako. Udzakhala ndi msonkhano wakumwambamo, kwa oyera mtima dzakondwa uko. Osauka lemela mtundu uliwonse, dzasonkhanitsidwa pa tsiku ilo. Podzavekedwa mwinjiro ndi kolona wa moyo, kodi inu mudzakhalako. Oyera adzaimba kutamanda mfumuyo, ndifunitsa kudzakhalako. Kodi tidzasonkhanadi pali mtsinje wa moyo, wakuye na nthawi zonse kwa Mulungu mwambamo.
udzakhala ndi msonkhano wakulu mwambamo kwa oyera mtima dzakondwa uko osauka lemela mtundu uliwonse dzasonkhanitsidwa pa tsiku ilo podzavekedwa mwinjiro ndi kolona wa moyo kodi inu mudzakhalako oyera adzaimba kutamanda mfumuyo ndifunitsa kudzakhalako udzakhala ndi msonkhano wakulu mwambamo kwa oyera mtima dzakondwa uko osauka lemela mtundu uliwonse dzasonkhanitsidwa pa tsiku ilo podzavekedwa mwinjiro ndi kolona wa moyo kodi inu mudzakhalako oyera adzaimba kutamanda mfumuyo ndifunitsa kudzakhalako oyera adzaimba kutamanda mfumuyo ndifunitsitsa kudzakhalako. Taonera kumaso kupetsera kuipa kumene kuchokera kwa gulu limene lotchedwa The Shelter amene wandiyamu mzinda wa Lilongwe adayamba kalekale ndithu kutumikira Mulungu okhala kumwamba kudzera m'mayimbidwe. Nyimbo imene anatibweretsera mtsiku la lero akuti msonkhano wakumwamba akuti titatha zonse ntchito imene tikugwira pansi pano tsiku lina tidzapita kumwamba kumene tidzakhale mu chimsonkhano chachikulu chimene kudzakhale kuimba komanso kuchita zinthu zosiyanasiyana zimene Mulungu wathu watikonzetsera kumeneko ndi akuti kukakhala phwando la mayimbidwe. Msonkhano umene ndikukhulupirira kuti inu ndine tikulakalaka kuti tidzapiteko ku ufumu umene wakumwamba. Ayi ndithu nzofunika kwambiri. Tikateronso ndikuti tafika pa mtsiriziro penipeni pa programu yathu ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti iyi ndi programu imene timadza nayo ndiyo ingachoti tidalitsike ndi mayimbidwe osiyanasiyana kuchokera kwa anyamata athu mu mpingo wa Seventh Day Adventist Church. Ndiye timayenda madera osiyanasiyana ndikukhulupirira kuti tsiku lina tibwera kwanuko ndi gulu lina lochokera kumeneko ndiyo ingachoti litipatsenso nyimbo zimene atibweretsera program imene. Ine dzina langa ndi Luciano Lion ndimakhala pano nthawi ndi nthawi kukubweretserani nyimbo zimenezi. Ndithokoze kwambiri pa kamera panali Walls Dixon amene amaonetsetsa kuti akujambula zonse ndipo tikuoneka amene tikuonekera. Komanso tithokoze amene wajambula makamaka watikonzera program imene amene ndi Kenan Savala. Ayi ndithu tithokoze kwambiri chifukwa cha ntchito yabwino. Kufikiranso sabata yamawa ndikungoti makumano onse pitirani kuonera V&V Media TV. Bye bye.